Shalom Mamre. I bas minggu enda jumpa ka kita lako banci radu ras merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kerna Kata enda sebagai renungenta, mari radu ras sipesikap kerina kegeluhenta termasuk perukurenta si dahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas lias ras kekelengenNdu si nemani kami. Ibenaken kami menda erbelas ras merenungken KataNdu. Pimpin kami salu kuasa ras kebenaren e banci iangkai kami salu pemeteh si iberekenNdu man kami. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus Yesus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamreta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken 3 Yohanes pasal 1, ibenaken ayat 5 seh ku bas ayat 8, iogeken kami kerna kata enda. Gayus ipujiken. Temanku si kukelengi, tutus kal atendu ndahiken dahin si ilakokenndu guna senina-seninanta kalak Kristen, aminna gia pe la ia itandaindu. Enggo isaksiken senina-seninanta e i lebe-lebe perpulungen si i jenda kerna kekelengenndu e. Mehuli kal adi isampatindu ia rikutken si ngena ate Dibata, i bas ia nerusken perdalanenna. Sebab kalak enda lit i bas perdalanen guna Kristus, alu la ngaloken kai pe i bas kalak perbegu nari. Dage kita kalak Kristen rutang nampati kalak si bage, gelah kita pe ikut muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah i bas Dibata nari e. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamreta. Salam sehat, mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan i japa pe kam ringan. Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami mbereken tema man banta emkapen metemue dingen nampati. Lit ungkapen kata-kata bijak ngatakensa bahwa tamu itu adalah raja. Artina menjadikan tamu sebagai orang spesial si ihamati, tentuna enda labo terjeng kata-kata ngenca. Tapi ngalo-ngalo temue reh ku rumahta, betul-betul ada persiapan hati yang tulus dan ikhlas. Seh maka kalak si reh ku rumahta e banci sialoken jadi sada temue si ipehaga kita arah kita ngalo-ngalosa, seh maka ia pe i bas kita ngalo-ngalosa, igejapkenna rumahta e bagi rumahna kal akapna. La ia canggung, la segan, tapi merasa at home kal akapna berada i bas rumahta. Enda tergantung ku bas sikap dan cara kita menerima dan memperlakukan tamuta e i bas jabuta. Jadi terdauhen guna si, mari tole kita ipersingeti erlajar kita arah Kata Dibata si jadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda. I bas 3 Yohanes 1 ayat 5 seh ku bas ayat 8, enda ibagi kami dua. Emkapen si pertama, emkapen bagian pertama, sinen i bas ayat 5 seh ku bas ayat 6. I jenda ituriken uga kin si tuhuna sikap ras perbahanen Gayus. Janah kai kin si ilakoken Gayus nandangi perberita si meriah ras pe nandangi kalak si la itandaina, si membutuhken perhatian dan penampat? Dia ada untuk orang tersebut. Tentunya kita perlu melihat kai kin si ilakoken Gayus enda. Tentuna perlu siidah lebe. Uga kin si tuhuna biak-biak si lit i bas Gayus. Sada hal si iberitaken man banta emkapen Gayus enda e me kalak si tutus, tulus dan sangat ikhlas i bas nampati kalak si deban, apalagi i bas nampati perberita si meriah. Ia kalak mehuli, janah pe i bas kiniulinna, ia enda labo rayo-ayo. Janah adi idahna ras nena kengasupenna, dia mampu berbuat untuk bisa membuat orang lain tersampat. Gayus enda selaku kalak si mehuli, sangat berjiwa empati ras beraksen mis ngelakoken hal si banci ilakokenna. Enda lebe kiniulin Gayus. Janah kerina si ilakoken Gayus enda labo gelah ia itandai kalak. Tapi si ilakoken Gayus i bas nampati temue alu perbahanen si mehuli dingen enda icidahkenna, enda me harus ilakoken kalak Kristen. Sebab itu adalah bagian daripada perintah Dibata man banta. Enda mungkin banci sibandingken erpalasken kitab Heber 13 ayat 1 seh 2 banci iogeken kami. Nina bagenda, cara ndalanken si ngena ate Dibata. Tetaplah kam sikeleng-kelengen bagi sekalak ersenina i bas Kristus. Ingetlah ngalo-ngalo kalak si reh kesilang ku rumahndu. Lit piga-piga asum ialo-alona kalak si kesilang i rumahna, alu la itehna enggo ialo-alona malekat. Inilah yang dilakukan oleh Gayus. Seh maka arah pengajaren si ibereken ras ialokenna selaku kalak si tek man Dibata, enda itanamkenna dengan sikap yang harus dia lakukan. Erbahan si mehuli dingen ngalo-ngalo kalak si kesilang dingen temue si kesilang ku rumahna ialo-alona alu dem kiniulin. E maka bagin si peduaken si idah i jenda ayat 7 seh ku bas ayat 8. I bas bagin enda itekanken, ibereken penjelasen kerna prinsip dasar i bas erberita si meriah e. Emkapen erberita si meriah e labo enda mencari keuntungan untuk diri sendiri, tapi menjalankan daripada perintah Yesus. Enda mungkin banci si idah i bas Matius 28 ayat 18 seh 20. Laweslah, beritaken, ajari, jadiken kalak jadi murid-muridKu. Enda sada perintah amanat agung si ibereken Yesus man kalak si tek. Jadi i bas ngembarken erberita si meriah e, betul-betul salah sada tujuan adalah uga maka arah nehken berita si meriah e, semakin banyak orang mengenal Tuhan. Janah i bas erberita si meriah e, bukan berarti la lit kebutuhen si mendukung dahin e. Tentu lit. I jenda peran serta Gayus si merasa rutang pusuh ia, guna mereken penampat man ise pe si man sampaten, baik si itandaina bage pe lang arah keramah-tamahenna. Dia mengerti akan kebutuhan orang lain, apalagi i bas ngembarken berita si meriah. Dia sangat peduli sekali dan peka terhadap kebutuhan orang-orang tersebut. E maka si idah i jenda ayat 7 ndai ikatakenna, "Labo lit kai pe ialoken kami i bas kalak perbegu nari, sebab kalak perbegu tidak mungkin mengerti dia akan pekerjaan erberita si meriah e, apalagi mengerti, menerima berita itu pun dia tidak mau." Tapi ayat 8 tole iembari, i bas ikut muat bagin i bas nampati, berarti ikut kam muat bagin i bas dahin berita si meriah e. Nah, endam si luar biasa. Endam si iterapken Gayus, i bas aku nampati kalak si nehken erberita si meriah, berarti aku ikut bekerja dalam ngembarken berita si meriah. Jadi arah kata Dibata enda, tema ndai ipeseh man banta emkapen metemue dingen nampati. Gayus enggo enda bersedia metemue ras nampati, seh maka kalak si kesilang i rumahna, kalak si ngaloken penampat i bas ia, erberita ka ia i tengah-tengah perpulungen e, kerna uga hulina Gayus i bas ia menolong, nampati, bahkan enda memfasilitasi kerina kebutuhen-kebutuhen kalak si erberita si meriah i bas paksa e. Dari pengalaman Gayus enda ibabai kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Uga mungkin kita banci metemue dingen banci nampati kalak. Rusur kita enda nungkun ku bas dirinta. Metemue jaman si genduari hati-hati kita, sebab masa sekarang dan masa-masa ketika Gayus hidup tidak sama, payo. Tapi paling tidak kita memiliki teknik dan cara untuk bisa ngalo-ngalo kalak si kesilang i rumahta. bahkan nampati kalak si la itandai kita. Arah ja dalinna? Tentu arah kepekaan yang kita miliki. Selaku Mamre tentu mbelin kal andilndu lako banci erbahan jabundu e, gelahna kam pe ipersiapken mengingatkan jabundu, gelah banci arah jabundu kam metemue ras nampati kalak si deban. Adi Gayus ndai i bas ia ngorati, mengerti, peduli terhadap orang-orang yang dia tidak kenal, seh maka dia tahu apa yang dibutuhkan orang yang harus isampatina. Kam pe bage kerina Mamre, i bas kam peduli kepate, i bas kam nggit nungkun keberadaan kalak si deban, enda tentuna salah sada pintu masuk lako banci mempersiapken hatindu, ukurndu, lako banci kam peduli terhadap orang lain. Ngalo-ngalo kalak kesilang ku rumahta, labo enda erbahanca kalak erberita, "Eh, rumah sada ndai lanai kal man jumpan." Lo kita diatena, perkuankenna pe kita lang. Enggo kita seh rumahna, lo kita sungkunna pe, japah nari enggo kam man ras lang. La bage beritaken kalak, tapi bagi Gayus ndai beritaken kalak kerna kiniulinna bahwa luar biasa kal kepedulianna nandangi temue si reh ku rumahna. Tentuna kita pe bage sebagai perpulungen ni Tuhan. Mulih kalak rumahta nari erberita kalak, bagah maka jabu kalak si erkiniteken man Tuhan. Mbelin kal kekelengenna, malem kal ateta bicara kita singgah i rumahna. Singgah kalak rumahta bukan berarti erkiteken berkelimpahan materi si ibereken man bana, tapi arah kehadirenna ras kita. Tempa-tempa enda betul-betul suasana kekeluargaan kal akapna si bahan kita. Jadi enda mbabai kita lako banci siperlengkapi kata enda i bas PA Mamre i bas minggu enda. Lit dua penungkunen si jadi diskusinta i bas minggu enda, si pemena, erpalasken ogenta i bas kai-kai saja teridah Gayus metemue dingen nampati, tentuna enggo sieteh ras-ras, salah sada lebe si ibereken Gayus emkapen nampati kalak, dia memberikan fasilitas arah rumahna guna banci ingan kalak kesilang. Selain asa si e, ia nampati alu ukur si tulus ras ikhlas, ras ermeriah ukur i bas ngalo-ngalo kerehen kalak. Si peteluken emkapen si lit i bas ia, alu kengasupen, alu dem keriahen ukur, iberekenna penampat guna banci mendukung perdalanen, bahkan bekal e pe tetap ipersiapkenna guna temue-temue si singgah i rumahna. Endam si banci siidah arah kata enda. Janah si nomor dua nina bagenda, kai si harus ilakoken sekalak bapa Mamre segelah anak-anak i tengah jabu pe lit i bas ia biak metemue dingen nampati? Si banci ilakoken Mamre emkapen ajari anak jabundu alu perbahanen. Gelah idah anak-anak e uga sikapndu i bas metemue ras nampati kalak si deban. Tunjukkan dengan kebiasaan arah perbahanen. E salah sada pointer si banci sibuat kita guna ngajari anak jabunta. Endam si banci ipeseh kami arah PA Mamreta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katandu enggo orati kami, pepankenlah enda ku bas kegeluhen kami, gelah ngasup kami metemue ras nampati. Endam pengarapen dingen pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.